Tua le tuni a tom in ah na computer sungah lungno a kici virus te ahi zongin ah worms te, trojans, host a cihte tuamtuam na computer a zekaisak thei ahi zongin ah program te a susia thei lungnote a om khak zenzen le tuate bangci bangin ah hemkhia ding, bangci sawp siang ding cih tawm kikum ni. Masa in ah na Internet Explorer hong dih cin ah Spybot a ding hi ve. A pan hiah The Home of Spybot SND na muh uh ciangin ah English a cih meh kun. Tua English na muh ciang tengah a pam ah products a cihna Spybot Search and Destroy a cih meh kin ah. Tua na muh ciangin ah Spybot Search and Destroy Product Description a cihna pam ah download a cihna meh. Pan kai suksuk inla tengah download from our server LTD 1 tua lakah a khan. Tua ciangin ah download Spybot Search and Destroy a cihna meh kin. Tua ciangin ah save in. Tua panin ah run in. Okay, next. Tua I accept the agreement. Next, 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 next. Tua install meh. A man dong na ngak in. Ken nei khin kai teh cancel ni. Na download khit ciangin ah Spybot pen hong in. Ya, screen mu hang a. Tua tengah computer a siasakpi pen bang hiam, na computer a zekaisak pen bang hiam cih na zon uh check for problems. Recovery na cih ciang bang hiam khat na bawl laitak a na computer hong siatna mun pan a hoihna mun ah na koih kik nop le recovery mek thei. Ahi hangin ah tun search for updates zong masa ding. Search for updates i zon ciangin ah, ya, tu laitakin ah update om lo. Tua teh a mode ah pai inla, advanced mode ah pai in, tua teh yes. Setting ah pai inla, file and sets pai inla, tengah teh yes. Tua khit ciangin ah Spybot and SND, tua teh check for problems. Tu laitak a check check hi. A nuai ah lecin hih tengah bang teng check cih mu ding hi teh. Kei a Denmark ka check ahih ciangin ah ken tuni stop check ci ding. Bangmah om lo ahih ciangin ah bangmah hong pawh lo hi. A om khak zenzen le hih tengah tua na om penpen select tel inla, tua teh hih tengah fix selected problems ci-in, tua hi leh a buaina a zekaisak lungno teng amau hih set in hong bawlsak ding hi. Tua ciangin ah na browser na hih ciangin ah pop up panin ah lungno khat ahih kei keylogger cih dan khat in ah hong pawna ahih kei leh buaina tuamtuam kidal theih nading, na browser pen a longchong theih nading na dal nop leh immunize mek lecin, immunize na mek ciangin ah dan in hong lak ding. Hih pen free hi a, na sin nop uh leh na sin un, a hoih pen ahi lo hangin ah na theih loh khat hong theisak thei suak.